күйіп алабыз. Arsen ökül ata, ökül bala bolup жүрөт. Ökülge жакты жүрөт, ökül bala болом деп жүрөt. Ökül атага бир кол чаап коңуздар. Эртеден бери ökül ата келет деп, жакшылыкты көрөт деп, көңүлдөрдү бөлөт деп, тамада сайрап төгөт деп, элдин баары тикелерден тик туруп ökül атаны күтүп аттыгай. Анан кийин убакыт деген учкан куш экен, ökül ата менен ökül апага кол чаабылар. Ökül апанын жөнөкөй кишини шайлабайт. Эң мыкты, эң жакшы, жүргөнү шарт, колу ачык берешен март кишини шайлайт. Анан кийин биздин балдар боролбой калганда ушул ökül апасындай болсун дейт, ökül ата менен ökül апа. Ишкертсер, ökül балаңыздар кут болсун, Кудай кут болсун. Биз каланы киргизейик, эчтеке болбойбу? Кыска сөйлөп салайык, эчтеке болбойбу? Кыскасы рашот.
Балдияр деген биздин байкебиз бар болчу, мен атамдын иниси. Ошо инисинин баласы Дамир Дамир ошолордо кошулуп атат. Мына жеңем бу жерде отуруп атат. Мына ушул бир туугандардын бардыгы, мына күйөө балдар, мынакей бардыгы ушул түштөндүрүүгө силерге ушуну тартуулап атабыз. Эми жашынакай отуруп, жашынакай ооз тийип жеп, шөтүп адагы таластын гүлчатайынан жашынакай жеп отуруңуздар. Кана алыңыздар дегендей, мына бул жерде турушат бардыгы, мына сиздер түшүндүрүп аткан жерде тургандардын баары биз да эми. Кана ала бериңиздер. Тамагыңызга тартуу болсун. Ооба, тамагыңызга тартуу болсун. Ай, отуруңуз. Ana uşul menetde konaklar olur bolsa bir turup 2 yaşka vakit dilep alakanlardan tatlıra kurup bir kolça koştuğum vakit dilep koyumuzlar. Bugün Şamil Kudamız Aydan'a öz kolu menen büyüyorlara kapşırdılar. Tanışan sorular bugün yaşlılıkın simbolunu gösterdik. Bugün özü çok bağışmışlar, bağış verirler. Konuklar meymanlar Kırgız elinde daha bir ülkeye katılmışlar. Kana kol çağlar bilen koştuğum koyumuzlar bu Gidişin Aydan'ın ülkesi. Kol çağlar öz koçu koştu olsun meymanlar. Haydi bari, bravo! You shot me and you got me, and I'm like, I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why you shot me so well? Алабесе, урматтуу Дениз Айдана, сиздерге Аксүт Акбатасы менен чоң айткан ата-энелерге сиздерди куттуктап келген жалпы конокторго бир 3 жолу таазим кылып ырайчылык билдирип, элдин батасын алып коюңуздарчы. Ай, бул жолдар коштосуңуз. Кудайым бактыңарды кенен берсин. Келешегиңер кең болсун. Бактыңар Кыргыздын тоолоруна тең болсун. Меймандар сый-урмат көрсөтүп бергениңиздерге ыраазычылык, орындыктардан орун алып берсеңер болот. Бүгүн Кыргыз Республикасында чыгарылып коюлуп жатат. Бул юбилейни куттуктап келген меймандар менен кошо мамлекеттин атынан куттуктап Бишкек шаардык бакыт үйүнүн баш кайсы Ермекбичибиздин кадырлуу мейманы Рахат Аликова деп отуруп микрофон сунабыз. Бересиздер арамызда. Аксакалыбыз Салайдин акебиз экен. Assalamu alaikum. Kutman günümüzde geçimizler menен. Aval kırın marketler atabız Kırgız salt eker. Uçuraşkanda en algaç birbirine ek adam Assalamu alaikum, aleykuma assalam деген sözünü aytçekerim. Men de saktap kalanıp, mında kelip oturgan halkıma aytan salamdı. Karı yaşın aralaş jalpıma salamdı. Ülpetlerle gelişken budalarına her yoluna aytan salamdı. Atarıtıp alaydan toygo geldik ağayım. Atadan kalkan salt eken amandaşı olayım. Armıtıp tatlı dilimde argımaksındı çalayım. Ulu geçu alayım, uçuraşı olayım. Uludan kalkan salt eken urmatın sözünü talayım. Ukturup tatlı dilimde uzakta oldu çalayım. Toğumdu cadbay tuğundan toğumda uzaklayım. Talas degen yer degen elim aman jatalı. Talasımdayı terebet jerim aman jatalı. Hizmatı benim kutcaktan kelimler aman jatalı. Tepkideyi eskedir gösteren tenim aman jatalı. Badar kılı oyduğum balдар aman jatalı. Tuğdaday apak sakalı çavdar aman jatalı. Jigit kızı camattaş yaşlar aman jatalı. Ruh gücü urmatlı canlar aman jatalı. Rastav var canımızı Taşka geldim atayı, vur dursam egerde urmatın sözün çaçalı. Altında durgan köptürüp koyuklarım dep geldim da, acaba olup kömür koydun silin gördüm da, azık kertip jal çaynap çuçuklu suyun dedim da, koyurgen jakta görünür bala sanat dedim da. Yeni geldi yurtun kesege, uğamın desek kendimden zıp bildi sayratıp koyuyordum da yanımda.
Bilirsin. Alan gelinin kutlu olsun, ak nikeli toyunlar, orunlasın kökten toyunlar. Gelecekte karayıp kadam taşlanan, çıdır olsun, açık olsun yolunlar. Yolunlarda yetkin tostal olmasın, yaşamurdu, ünitmaktan ormasın. Hoş yerekte bir göğsü otur, kolon oldu, naristeler oynasın. Çalındağa bir yoktur, canında tıra suyu görün.